Beça beçi, zamai bou, zamaiye fúañijja gorí aní aní góror mazé hána de, hána hába, hé inti bouwá hátir gorér beci. Bouwá hátir gorér din zamaiye hoói farer. Ar mottó bouwá fusár, giya zamaiye fusár lor. Fálana báiyor lombor ko tuáñttú asé né? Kintu ainné de fúañijja iína zamaiye. Hóde fálanar elká maro sai, ílla hoddé asé. Toi inti cáyed Allar hókum hóraf óit farer. Kiyá? Anédde kintu zamaiye, fúañijja gorédde zamaiye ni, bouwóttu honó baár mikká zaa no forer, góror mazé far. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Te masalar kúlasa óiye de, uggwá manúic íbar bouwóre sola de, farar mazé zedún cobab asé, manúic asé, bekkún góror mazé a zar, manúic íbaye honó hotá nohó, tui fálanar loi ere beforda matos ká, íbar loi matar nan ki jaiz asé né, en honó hotá nai. Tar baade asé aró bolke endilla alga maincór loi telifón gorá ba telifón estekbal gorá za, íbar loi hotábattára hoó, endilla manúic ókkol górot aiyé zar, kúla mela. E maiya hoibar ki hókum córiyotor mazé? Añí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, awwalan, maiyafuain ín zamair górot ók, boro górot ók, balek ónor baade óite loiyóre, maiyafuain begana morotfuar loiyóre forda gorón foroz. Maiyafuaindilla mutaaddad nusus córiyot dara sabit. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, Suratun Nisar ek ayat mazé, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Ayat ibár mazé maiyafuain balek ónor baade óite loiyóre óurot de foijjonto maa baf maiyafuar garjen. Óurot dónor baade óite zaiyóre zamai zibá asé íba maiyafuar garjen. Bouwor garjen. Maa baf, zerfua íbar maa baf garjen accíl de, ettún zamai zibá asé íbar kafalotor mazé íba de asé ehón oli ulamor bonibó. Maiyafua íbare forda mote solon, córiyot mote solon, zamair uore ki re? Wajib. الرجال قوامون mani kawam, córiyot mote solon, yián maiya morotfuar uore zimmadari. Maa bafor zimmadari hótom ói giyói. Te emotta zamair góror mazé nizor bouwore córiyot mote solon, forda mote solon, zamair uore wajib. Ayat ibáttu buzilam de. Toi forda mote solon mani begana morotfua, alga morotfua loi milzul, mata bula goron, kafiya goron, uçok buçok goron, en córiyotor mazé najaiz, en haram. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ayat ibár mazé esposto Allaye nobire hoódde, يا أيها، قل لأزواجك وبناتك. Tuáñr maiyafuaindóre, tuáñr bibiyaindóre, ar muúminor maiyafuaindóre. قل للمؤمنين، يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين، muúmin maiyafuaindóre. يدنين عليهن من جلابيبهن. Burka findon, fordar sáñte alga morotfuain no dekéban, ítara alga morotfuain no dekéban. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Baáttu alga maincé, ibá haró na haró zerfua, lamba ane, baitta ane, ranga ane, hala ane, muthá ane, leça ane, zeṭá an no fa. Héndilla gorí óre, maiyafuaré solibálla Allar torfóttu order. Tayyib. E hotágan buzí baade. Zerfua ódde hoilé baade zamaiye zodi nizor bibiré open sola de bóli. Ére morotfua honnúa aiyér, no aiyér, íbarloi addai gorón, tar baade asé honó morotfua ailé íbaré fan don, saá don, tar baade íbar muúntu zoón, íbarloi thatthai gorón, zamair muúntu zamaiye dekér, tar baade mana no gorón. Yíanor hókum ki? Rosulullah sallallahu, duwá hádis córif aní mai. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر، والعاق، والديوث الذي يقر في أهل الخبث. يقر في أهل إيش؟ الخبث. الخبث hoilé hó. Hádis córif ibá Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah taáin Musnador mazé rowayat goijjé, 5372 nombor hádis hísabe. Hádis sahih. Nasiruddin Albani hádisor muhaddis. Hádis córif ibár mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde ki, tin kisíma maincólla Allaye, tin kisíma maincór uore jannat háram. Ek kisím óilde ki mudminul khamar, hámica córab há, nicá zat há. Wal aaq, maa bafor naformani. والديوث الذي يقر في أهل الخبث. Ar dayus, dayus hode nizor, yani góror mazé nizor bibire alga morotfua aza gorón, open tákon. Zendilla niki añár báiye sual goijjé, zamai honó hotá no hon, bibi nizor bou, ére farar mazé zedur cóbab asé, fuañijja aijja asé, un bekkún ibar talato bái, ibar halato bái endilla. Thatthai moza gorér, aiyér zar, ibar honó ki nái, afoti nái, honó eteraz nái, honó sual nái, ibare dayus buli hoó. Tóile añár bái zibáye nizor bibi telifon gorér, ibar loiyóre alga morotfua. Telifon ekká dóro, ekkán hotá hoósi na tui. Bazar kúille fani nizor bouwor loiyóre. Manúic aiyér zar. Ei ibar mutallaka hoiyé de ki, والديوث الذي يقر في أهل الخبث. العياذ بالله. Háram. Ei manúic iballa buli ore jannat háram en hoódde, subhanallah. Dusra argwá hádis. عن عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يدخلون الجنة أبدا: الديوث والرجلة من النساء ومدمن الخمر. قالوا: يا رسول الله، أما مدمن الخمر فقد عرفناه، فما الديوث؟ قال: الذي لا يبالي من دخل على أهله. قلنا: فما الرجلة من النساء؟ قال: التي تشبه أو تشبه بالرجال. Hádis córif wadeh. Ibár mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, tin kisíma manúic jonnotor mazé dahél noóibo abadan, ekbar uddá. Uggwá óilde ki dayus. Dayus mani uore yar agottú hoiyí, maiyafuare open salon, alga morotfua loiyóre mata bola gorédde, yíanore mana nogoron. Yíanor mazé maiya morotfua daragiri nogoron. Ek kisim. Dusra kisim óilde ki, والرجلة من النساء. والرجلة من النساء mani maiyafuain morotfuar tocbi ektiyar goron, shirt findon, pant findon, morotfua zendilla endilla gorí solon. Ya Urópar mazé maiyafuain zendilla zendilla ari morotfua maiyafua forok gorí no fare to. ومدمن الخمر. Hámica córab há de ítara. Tó sahaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, córab há de yían tó buzílam, nicá zat cis há de yían tó buzílam, kintu dayus hoó de yían tó no buzílam." Dayusor mani hoiyé de Rosul sallallahu alaihi wasallam, "الذي لا يبالي من دخل على أهله." Ítarar góror mazé morot fuain ókkol aza gorón, yiánoré honó kisímma forwa no gorón, morot zamaiye dairagiri no gorón. Yiánor nam óilde ki dayus. E manúic íba jonnotor mazé ebbere uddá dakél no óibo. Ar-rajulatu minan nisa mani maiyafuainde morotfuainde tacbih ektiyar gorón. Uggwá hádis corifor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Etolla ziba ze koumor tacbih ektiyar gore, íba íbar bútottu óibo. Yáni kaferor tacbih zodi ektiyar goijjé de óile kafer óibo, en hoilé deri. Al-iyadu billah. Kúlasa onor sualor juab. Ze manúicor mutalleka one wakiya boyan goijjó, hubuhu wakiya yián dayusor mazé camil óibo, manúic íba duwá hádis corif, duno hádis corifor mazé, ek hádis corifor mazé hoódde ki jonnot haram, ar kisímor mazé hoódde ki jonnotor mazé bedakél no óibo. Tóile manúic íballa bóle dhoóñr dhoóñr waid, al-iyadu billah, Allar fana. Tóile añára fura zindigir mazé, duniyar mazé edin duk gorí din ki Allah jonnotolla no né? Zodi jonnot haram ódde óile, jonnotor mazé ebbere zai no fare dé óile, tóile yíattún aró bottor manúic añárar, yáni musolmanor nam diyóre ar óit fare ki? Allar fana, Allah hefazot gorouk. Tóile ar-rijalu qawwamuna alan nisa, ó báiyain ókkol, onora oli ulamar garjen, nizor bibiyaindor córiyot moto solon zamair uore foroz, wajib. Yián gom gorí kéyal rakíba. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wadeh. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.